Heddiw rydyn ni am fesur Capel yr Achub. Mae lle i ddau o bobl i eistedd ar y mainc yn gyfforddus. Mae 12 mainc a 2 o bobl gallu eistedd ar bob un, felly 2 lle o sifo 12 yn neu 24. Felly 24 o bobl sy'n gallu mynd i'r capel ar y tro. Hefyd, rydyn ni wedi ffeindio Beibl hen yn tŷ taid hefyd. Ac roedd yn drwm, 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 drwm iawn. Dyma llun ohonon ni yn lle roedd y capel o'r talwm. Fedra i ddim credu oedd na capel yn o'r talwm. Mae'n fach iawn.